na mi míaƒe nukpɔla kple nyaselawo ale be míewozɔ va Eʋenyigba TV ke eƒo ga atɔ miniti bla etɔ̃ vɔ ɖekɛ e ke egbenye dzi adrelia ƒe ŋkeke bla eve vɔ ɖekɛ le ƒe akpe eve bla eve vɔ ade me ale be gaƒoƒoa de be dukɔmenyadzɔdzɔwo na aɖo mia gbɔ. Le ŋgɔdonyawo mea, nye ese le egbe ƒe enyadzɔdzɔ me be dukɔkplɔla John Dramani Mahama edo ŋugbe be yeado alɔ Yana Abukari evelia ƒe kukɔnuwo wɔwɔ. Nenema ke hã miase le egbe ƒe enyadzɔdzɔ me be dziɖuɖua na mɔzɔgbalẽ femaxee ameyiwo dzinu adea ƒe ŋkeke blaeve vɔ asiekea ƒe tsiɖɔɖɔa egblẽ nu tsoe le egɛ ŋutɔ me. Nenema ke hã miase le egbe ƒe nyadzɔme be ɖetugbivi ƒe wuiatɔ̃ vi aɖe eku le dadame tɔsisi aɖe me le tadzeŋu ŋutɔ me ale be eya kple bubu aɖewoe miase le egbe ƒe nyadzɔme. Ke na aɖo ŋku dzi be míaƒe megbe da ne enyadzɔ ye enye Nuslin Ewe English Dictionary. Woawoe ede megbe na mí ale be míaƒe gbe le mia gbɔ ɖom. Ke enya me yi ahe nyadzɔ va na mí nye ŋkɔe nye Emmanuela Noeline Dzineku. Oh. Nuslins eƒe English Dictionary nyateƒe meti dictionary kakaka azɔ hafi yeƒe asi ke. Nuslins eƒe English Dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a enye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebe yeasrɔ̃ ʋegbe kura hã, Lucilins eƒe English Dictionary enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi medzo le aƒe o, ne edi be yeasrɔ̃ ʋegbea hã, Lucilins eƒe English Dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ me aɖe ne nàƒlea, àte a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen-a dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ Lucilins eƒe English Dictionary-a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Lucilins eƒe English Dictionary enyo ŋutɔ. Edzɔ ŋutɔ. Dukɔkplɔla John Dramani Mahama egblɔ tso Yana Abukari evelia Dagbon ƒe aƒetɔ ƒe kua nu be enye dukɔa ƒe nubuname gã aɖe yi wòɖe egblɔ ale be egblɔ nya ya le etsɔ yi va ya dzi eye wò edo go kple nenem ƒe amedɔdɔ aɖewo tso Gabon Dabon gbɔn ƒe dekɔnu aɖaŋudeha me le dukɔkplɔla ƒe dɔwɔƒea ale be dukɔkplɔla John Dramani Mahama ekafu Fiayiŋgbea be enye kplɔla nyui yi doa ŋutifafa, ɖekawɔwɔ kple avuléle ɖe ŋgɔ. Dukɔkplɔla John Dramani Mahama de bubu Yana Abukari Evelia si megali o ŋu eye wògblɔ be eƒe ku nye nu si bu vevie menye na Gabon fiaɖuƒea ɖeɖe ko o ke na Ghana bliboa hã. Esi dukɔkplɔla nɔ nu ƒom le ablɔɖexɔ me esi wòxɔ amedɔdɔ aɖe tso Dagbon dekɔnu aɖaŋudeha gbɔ vɔ la, ekafu Yana si megali o ƒe kplɔlanyenye, nunya, kple ɖokuitsɔtsɔna maʋamaʋã be yeado ŋutifafa, avuléle kple ɖekawɔwɔ ɖe ŋgɔ le yeƒe amewo kple dukɔa me gome. Egblɔ be Overlord si megali o ƒe domenyinu ayi edzi ade dzo dzidzime siwo gbɔna me. Dukɔkplɔla Mahama hã ɖe eƒe vevesese ɖe menu deto fia fiaƒomea, amegãwo kple Dagbɔntɔwo eye wòka ɖe edzi na wo be dziɖuɖu akpe asi ɖe wo ŋu le konyifaɣeyiɣi. Amedɔdɔawo na dukɔkplɔla ƒe dɔwɔƒea nya le si nu tso yi ŋutso Yana ƒe ku nu eye wokpe dukɔkplɔla be wòava ŋkeke adre ƒe kukɔnuwɔwɔwo. Le dumegãwo ƒe nya nu la, Yana Abukari Evelia ku le ƒedzinu adre ƒe ŋkeke wuiɖekɛ le ƒe akpe eve blaeve vɔ ade dzi esime wònɔ atike xɔm le South Africa. Nyatakakawo ɖee fia be yeana Abukari Evelia zɔ mɔ yi South Africa hena atikewɔwɔ be yeakpɔ yeƒe lãmesẽnyawo gbɔ le dɔléle kpui aɖe me eye wòku le afima. Emegbe wotsɔ yameʋu eye wotrɔe kɔkɔ wotrɔ eƒe kukua yi Yendi na kunuwo wɔwɔ kple eƒe ɖiɖi. Woɖe gbeƒã kua le se nu le Memleɖagbe, ƒedzinu adrea ƒe ŋkeke wuietɔ̃a le ƒe akpe eve blaeve vɔ ade dzi le Gbawe fiasã me. Eƒe luʋɔ nagbɔ ɖe eme le ŋutifafa me. Ale be makɔ age ɖe nya dzɔ bubu dzi na mi ale be dutanyawo gbɔkpɔha edze mɔzɔgbalẽ akpa gbãtɔ yi woatsɔ ana ame yiwo bu woƒe mɔzɔgbalẽwo eto tsiɖɔɖɔ yi edzɔ le dziŋ adea ƒe ŋkeke 28 dzi le ege ŋutɔ me yi ale be wo ewɔ nenem ƒe nunana le dɔwɔƒea ƒe dɔwɔƒe gã abe dutanyawo gbɔkpɔha ƒe dɔdzikpɔla Samuel Okudzeto Ablakwa ƒe nudede nyawo me ƒe tɔxɛ ƒe akpa aɖe ene ye woɖe egblɔ yi na ame yiwo ade 300 yiwo tsiɖɔɖɔa egblẽ nu le nu bia tso nenem ƒe dɔwɔƒea gbɔ be yewoaxɔ mɔzɔgbalẽvi bubuwo femaxee eye woɖe egblɔ ale be le kpe le kpeɖodzi nana megbea viɖekpɔla yiwo ɖe ame wo ede ame 100 akpa gbãtɔwo exɔ woƒe mɔzɔgbalẽviwo yeyeawo eye ame susɔeawo axɔ wo tɔ le hatsotso yiwo akplɔe ɖo me ale be dziɖuɖumegãwo egblɔ be ɖoɖo yi dziɖuɖua ena ga nye be woaɖe ga ƒe agba yi enye mɔzɔzɔ ŋuti nuŋlɔɖi yiwo bu to nenem ƒe tsiɖɔɖɔa me alo eyiwo gblẽ to nenem ƒe tsiɖɔɖɔa mea woaɖe nenem ƒe gazaza dzi akpɔtɔ na dukɔmeviwo yi ena dɔwɔƒea gblɔ kpee be yewoayi edzi awɔ dɔ va se ɖe esime ame yiwo katã dze na nenem ƒe mɔnukpɔkpɔ ya vevie na axɔ woƒe mɔɖegbalẽwo. Nenema ke akɔgɔ ɖe nya dzɔ bubu dzi na mi yi ke enye be sukudede nyawo dɔdzikpɔƒea eƒe dɔdzikpɔla yi ke nye Haruna Iddrisu egblɔ be dziɖuɖua atsɔ coding, artificial intelligence yi ke nye AI ƒe dɔwɔwɔ yi ke eganye TVET hã woakɔ nenem ƒe dɔwɔna yi ke nye asiŋdɔwɔwɔwo kple ethics akpe ɖe sukunusɔsrɔ̃wo vevietɔ nu yi ke akpe ɖe sukuviwo ŋu tso xɔ gbãtɔ me yi ke nye KG va ɖo JHS gɔmedzesukuwo katã me eye woɖe egblɔ ale be eɖe nya me nya ya egblɔ na nyadzɔdzɔdɔwɔla yiwo le gɛ etsɔ yi va ya di be taɖodzinue enye be woana sukuviwo na awɔ practicals nenema ke hã mɔɖaŋudɔ mɔɖaŋununya na asu wo si na etsɔme eye woado ŋusẽ STEM ƒe aɖaŋudɔwɔwɔwo nenema ke hã tamebubu nyui na asu nenem ƒe sukuviawo si kple nu yeyewo dodo ɖe ŋgɔ ye wo egblɔ kpee be yewoatsɔ nusrɔ̃ɖoɖo yi nu woatrɔ asi le ayi na sukudede sukudenyawo dɔdzikpɔƒea le etsɔ yi egbɔna hafi ayi dudɔnunɔlawo ƒe habɔbɔ kple sewɔtakpɔkpɔa gbɔ ale be dukɔa ƒe nyawo dɔdzikpɔƒea hã egblɔ be dziɖuɖua ma nenem ƒe dzadzɛnyenye tike miliɔn 22 dzesi eve na nyɔnuvi yiwo ade miliɔn 2.2 le gɔmedzesukuwo kple secondary sukuwo katã eme be woakpe ɖe nenem ƒe sukudede ƒe mɔnukpɔkpɔ nu wòanyo ɖe edzi le Ghana dukɔme godoo. Akɔ age ɖe nya dzɔ bubu dzi na mi yi ke nye be Manhyia South ƒe sewɔtakpekpemenɔla yi ke nye Nana Adjei Baffour Ewia gblɔ be NPP menɔlawo ƒe emowɔya le ƒe 20 ƒe gaxɔmenɔnɔ ƒe tohehe yi etsɔ yi wotsɔ na Ashanti ŋutɔame ƒe nenem ƒe zimenɔla yi ke nye Bernard Antwi Bosiako yi wogayɔna be Chairman Wontumi eta ye wo eƒo nu le nenem ƒe nyadzɔdzɔdɔwɔƒe ɖeka me etsɔ yi va ya di egblɔ be Wontumi le vevie ŋutɔ na nenem ƒe dunyaheha le Ashanti ŋutɔ me eye mele be woaŋe aɖaba aƒu nenem ƒe enya edzi o. Sewɔtakpekpemetɔ si le Manhyia South Nana Adjei Boafo Ewua ɖe dziɖeleameƒo si le NPP ŋu le ƒe 20 ƒe gamenɔnɔ ƒe tohehe si wotsɔ de zimenɔla Wontumi nu la gblɔ eye wògblɔ be nyametsotsoa gblẽ nu le NPP hametɔwo kple woƒe kpeɖeŋutɔwo ŋu. Esi Boafo Ewia nɔ nu ƒom le gbebiame aɖe me le Channel One TV le The Point of View me la, egblɔ be zimenɔla Wontumi nye ame veve aɖe na NPP hame, vevietɔ le Ashanti nutome si wobuna be enye NPP ƒe dunyahehe ƒe gɔmeɖoanyi sesẽtɔ kekeake. Ete gbe ɖe edzi be fɔbubua menye nu si NPP ate ŋu abu nu tsɛe le Wontumi ƒe vevienyenye na eƒe habɔbɔa ta o. Boafo Adjei gaɖo kpe NPP ƒe ɖokuitsɔtsɔ na be yewoado alɔ Wontumi le senyawo katã me eye woaɖee fia be NPP ayi edzi anɔ senyawo yome tim atsɔ aʋli fɔbubua ta. Tso ɣemaɣi me la, NPP ƒe ŋgɔnɔlawo gblɔ be ʋɔnudɔdrɔ̃a mesɔ o eye woɖe gbeƒã ɖoɖo si wowɔ be yewoatsɔ nya ɖe ʋɔnudrɔ̃ƒe kɔkɔ ƒe nyametsotso nu. Tso ɣemaɣi me la, NPP ƒe ŋgɔnɔlawo gblɔ be ʋɔnudrɔ̃ƒea mesɔ o eye woɖe gbeƒã ɖoɖo si wowɔ be woatsɔ nya ɖe ʋɔnudrɔ̃ƒe kɔkɔa ƒe nyametsotso nu. Atsɔ age ɖe nya dzɔ bubu dzi na mí ke míage ɖe ho ŋutɔ me ale be Ghana Medical Trust Fund kpe ta kple Ho Teaching Hospital yi wogayɔna be Trafalgar be woado ŋusẽ lãmesẽnyawo gbɔ kpɔkpɔ na dɔnɔ yiwo nu dɔléle sesẽwo le le Volta ŋutɔ me ale be kpekpe yi Ghana atikewɔwɔ ƒe kakaɖedzi ga ƒe dɔdzikpɔla Adwoa Obuobia Opoku Darko enɔ ŋgɔ na dzro kakaɖedzi ga ƒe dɔnɔ 50 ƒe dodokpɔ kple ŋgɔyiyi le Ghana Ghana Medical Trust Fund ƒe ɖoɖowɔɖi yi nye Ghana atikewɔwɔ ƒe kakaɖedzi ga to mɔɖaŋumɔnu dzi hena ŋkɔ ŋɔŋlɔ kple ebiabia ta ale be ƒuƒoƒo eveawo sia edzro ɖoɖo yiwo ewɔ ɖe dzidɔ ŋuti nunyawo dɔwɔƒea yi dukɔkplɔla John Dramani Mahama eɖo be woatu ɖe Volta ŋutɔ me kple ale yi woado alɔ nenem ƒe subɔsubɔdɔwo le kɔadzia hã eme ayi ena aƒenɔ Opoku Darko ga eɖo kpe nenem ƒe Ghana ƒe atikewɔwɔ ƒe kakaɖedzi ga ƒe ɖokuitsɔtsɔ na be yeakpɔ dɔnyala bibiwo gbɔ eye wòda akpe na nenem ƒe mɔdodo nyawo dɔdzikpɔla yi ke nye bubutɔ Kwame Gavin Sagbodza be etsɔ eƒe fetu ɣleti etɔ̃ sɔŋ be yeatsɔ akpe ɖe nenem ƒe dɔa nu ale be Ho Teaching Hospital ƒe amegã yi ke nye CEO ne dɔwɔƒe nenem ƒe kɔadzia Dr. Hinterman yi ke Embro ye gblɔ nenem ƒe nu ya ye wòdo ŋugbe be yeado alɔ wɔna blibotɔe ale be eye Sel takpekpemenɔla yi ke nye aƒetɔ Richmond eɖem kpotosu na ho ŋutɔ me hã kple Sel takpekpemenɔla ne Ketu North ŋutɔ me yi ke nye eɖem agbana hã eva kpe ɖe amedɔdɔa wo enu yi na be nuwɔwɔ ya enye Ghana atikewɔwɔ ƒe kakaɖedzi ga ƒe agbagbadzedze le dukɔa bliboa katã me be woakeke lãmesẽnyawo gbɔkpɔkpɔ ɖe enu yi ke nye nu tɔxɛ yi ke ƒe mɔnukpɔkpɔ ɖe enu be na ƒe akpe nanewo yi ke akpe ɖe ame geɖe ŋu le dukɔ me godoo. Ame ka akɔ ge ɖe nya dzɔ bubu dzi na mi yi ke nye be Brussels yameʋu dɔwɔƒea ƒe yameʋu aɖe yi etso gɛ yina ɖe Lome trɔ gbɔ va egɛ ŋutɔ me yi ke nye Accra International Airport a le dzoɖa zã me le mɔɖaŋununya ƒe vodada aɖe megbe yi ena Ghana Civil Aviation Authority yi nye dukɔa ƒe yameʋu dɔwɔƒea egblɔ be yameʋu yi ƒe xexlẽdzesi enye SN278 edzo le fiẽyi ga 9 miniti 9 eye egaɖiɖi tso va egaɖiɖi dedie le ga 9 miniti 40 me le nyatakaka aɖe yi wo eɖe ɖe go etsɔ yi va yi dzia Ghana yameʋu dɔwɔƒea ekafu nenem ƒe ʋua yameʋua dɔwɔlawo be wo ewɔ ɖe dedienɔnɔ ƒe ɖoɖowo dzi nyuie eye wo egblɔ be mɔzɔlawo ƒe dedienɔnɔe nye nu vevietɔ kekeake na yewo eye Brussels ƒe dɔwɔƒea yameʋu dɔwɔƒea le nya yame kum le Ghana Civil Aviation Authority dɔwɔƒea ƒe dɔ dzikpɔkpɔ te ale be nenem ƒe yameʋu dɔwɔƒea te fli ɖe yameʋu yi ƒe xexlẽdzesi enye SN 278 ɖoɖo eme ale be yi ena dɔwɔƒea egblɔ be wole kpekpeɖeŋu nam mɔzɔlawo le ƒe 2000 wo ena nene ƒe kpekpeɖeŋu ame yiwo le ƒe 2018 ƒe Ghana dukɔmeviwo ƒe yameʋuɖoɖo ƒe ʋuɖolawo takpɔkpɔ ƒe esenu yi ena dɔwɔƒea eka ɖe edzi na dukɔmeviwo hã be Ghana ƒe yameʋuɖoɖo ƒe dedinɔnɔ ƒe ɖoɖoa gakpɔtɔ eli. Ame akɔ ge ɖe nyadzɔ bubu dzi na mi ale be dukɔa ƒe mɔwɔmi dɔwɔƒea egbe nyatakaka yi wo egblɔ be dɔdzikpɔla gã ƒe dɔwɔwɔ ŋuti numekuku kpɔ ga ƒe bubu nufitifitiwɔwɔ alo gazazã ɖe mɔ gbegblẽ nu le dukɔa ƒe mɔwɔmi ŋuti dɔwɔƒea me. Ye woɖe egblɔ le nyatakaka aɖe me le etsɔ yi va yia dzi yi ke eɖee fia be dukɔa ƒe mɔwɔmi ŋuti dɔwɔƒea gblɔ be agbalẽdzikpɔkpɔ yi ku ɖe ƒe 2023 va aɖo ƒe 2025 me nua ega aɖeke mebu le nenem ƒe dɔwɔƒea me alo ga aɖeke mebu ɖe nenem ƒe dɔwɔƒea dzi o. Ye woɖe egblɔ ale be egblɔ hã be nyadzɔdzɔgblɔmɔnuwo ƒe nyatakaka yiwo ƒo nu tso gbegblẽ alo nufifiwɔwɔ nua menye nu yiwo nu wo eke ɖo le nenem ƒe agbalẽdzikpɔkpɔ kpɔkpɔdɔa me ƒe akpa aɖeke o. Ye woɖe egblɔ yi na dukɔa ƒe mɔmi ŋuti dɔwɔƒea hã ebu fɔ nenem ƒe nyadzɔdzɔdɔwɔƒea ɖeka be wometsɔ yewoƒe nuɖoɖo yi dzi dziɖuɖua eda asi ɖo o. Eyi ena dɔwɔƒea egblɔ be yewoga ekpɔtɔ ɖoe kplikpaa be yewoawɔ nu le gaglãgbe eye yewoawɔ dɔ kple Ghana dɔdzikpɔlagã ƒe dɔwɔwɔ ŋuti numekuku dɔwɔƒea awɔ aɖaŋuɖoɖowo hã ŋudɔ be woatsɔ ana ɖoɖowɔwɔ, dɔwɔwɔ nyuie kple nuƒeƒle nuƒlelawo takpɔkpɔ na anyo ɖe edzi le Ghana dukɔ me godoo ale be dukɔa ƒe mɔmemi ŋuti dɔwɔƒea eƒoe ɖe dukɔa nu be woaɖo nu ɖe yewoƒe kadodo yi dziɖuɖua eɖo le nya ya ko enu. Ne maka kɔ ke ɖe nyadzɔ bubu dzi na mi yi ke mía age ɖe Central tɔ ŋu ŋutɔ me ale be Central tɔ ŋu ƒe South akpakpamenɔla yi ke enye Honourable Alexander Roosevelt hotɔ edze kple nenem ƒe nutɔme ƒe dɔdzikpɔla gã Honourable Dodzi Addison mɔ nyuie ƒle sukukplɔ̃wo ƒe akpa ƒe agbã gã aɖe be woama ne gɔmedzesukuwo katã le nutoa me be woatsɔ ado alɔ nenem ƒe sukudede nyawo le nutoa me. Le mɔ bubu yi dzi woetsɔ do alɔ nenem ƒe sukudede menɔnyawoe enye be woewɔ Central Tɔŋuhehenaƒe ƒe adzɔnuɖefia yi woewɔ zi gbãtɔ hã ale be nuwɔna ya yi nu yi nu nenem ƒe nunya space dɔwɔƒea ewɔ ɖoɖo ɖoa eƒo nu yunivɛsiti kple suku kɔkɔ enyi bubuwo nu ƒu be woado go sukuvi yiwo wu 370 ale be eye wo exɔ gomekpɔla geɖe ɖe sukua me enumake eye wo eɖo aɖaŋu na wo le dɔwɔwɔ nu eye wo ena mɔfiame le sukudede kple dɔwɔɖui tiatia nu yi ena afɔɖeɖe ye eveawo esia eɖe ɖokuitsɔtsɔ efia dene ƒe sukuviawo. Nenema ke hã afɔɖeɖeawo eɖe ɖokuitsɔtsɔ vevie efia be yewoana sukudede kple sɔhɛwo ƒe ŋgɔyiyi na anyo ɖe edzi le Central tɔ ŋu ŋutɔ me. Nenema ke akɔ ge ɖe nyadzɔ bubu dzi na mi yi ke enye be Ketu North ƒe sewɔtakpeƒemenɔla yi ke nye bubutɔ Eric Edem Agbana etsɔ iPad yeye na kpe yibɔ kɔƒe RC gɔmedzesukua ƒe KG sukuviwo be woatsɔ aʋu Nenem ƒe mɔɖaŋu agbalẽsɔsrɔ̃ tso gɔme ɖoanyi ƒe ɖoƒeawo yi ke nye KG ale be dɔwɔna ya to ICT mɔɖaŋu kple nenem ƒe nusɔsrɔ̃ dɔwɔnu yiwo wɔa dɔ aɖa aduadu vɛ na nenem ƒe ɖeviawo kaba ale be nenem nunana ya ekplɔ eƒe dɔwɔwɔ nyitsɔa ɖo be yeatu KG block yeye kple nenem ƒe sukuxɔ kple egbegbe dɔwɔƒe ƒe ɖe suku ma ke me ale be yi ena bubutɔ Edem Agbana egblɔ be taɖodzinue enye be yeakpɔ egbɔ be wome egblẽ kɔƒeme ŋuto me sukuvi alo ɖeviwo ɖi le nenem ƒe kɔƒeme oa, yewomegblẽ wo ɖi le mɔɖaŋu ƒe ɣeyiɣia me o eye wò eɖe eme be hehenana egbea hã eku ɖe mɔɖaŋu ŋu nunya nu yi ena sukudzikpɔlawo kple dzilawo katã edo dzidzɔ ɖe enu ɖe nudzɔdzɔa ta eye wò egblɔ be wogblɔ be ana nusɔsrɔ̃ na ado dzidzɔ na sukuviawo eye wòakpe ɖe wo nu woaxe mɔ ɖe vovototo yi le kɔƒenutowo me kple dugãwo dome sukudede domia nu ale be sewɔtakpekpemenɔla ga eɖo kpe eƒe ɖokuitsɔtsɔ na dzi be yeade ga xɔtuɖoɖowo kple nusɔsrɔ̃ ƒe dɔwɔnuwo me sia na ɖeviwo le Ketu North nutoa me nu. Nanaka kɔke ɖe nyadzɔ bubu dzi na mi yi ke enye be Ghana kpovitɔwo ƒe edɔwɔƒea ku wo le numekuku wɔm tso Dado de dzo yi xɔ ƒe wuiatɔ̃ yi enyrɔ ɖe nenem ƒe dada me tɔsisi yi te ɖe Woset nu le Tadzeʋu le Volta ŋutɔ me yi ena Unit Committee ƒe agbalẽŋlɔla Lawrence Teve gblɔ be nyɔnuvia tsi tsia me le nyitsɔ kɔsiɖa egbe ŋdɔ me ale be nudzɔdzɔ ena mi enya be eyi ɖa ƒu tsi kple exɔlɔ̃ eve emegbe eya ɖeka egagbugbɔ eyi ɖe nenem ƒe tɔsisia gbɔ eye wò etikpo ge ɖe nenem ƒe tɔsisia ƒe akpa aɖe yi egoglo te ɖe tɔdzisasra aɖe nu yi ena wò eya ʋlime. Ghana kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒe le numekuku wɔm tso nɔnɔme siwo ƒo xlã Dado de dzo si xɔ ƒe wuiatɔ̃ sri nyrɔ le Dada tɔsisi si te ɖe Wovenu Senior High Technical School WOSET nu le Tadzeʋu le Ketu North Municipality na Volta nutoa me ƒe ku nu. Aƒetɔ Lawrence Tevi si nye Unit Committee ƒe agbalẽŋlɔla na Tadzeʋu tatiawɔƒe gblɔ be ame kukua kple xɔlɔ̃ eve yi tɔsisia me be yewoaƒu tsi hafi aɖiɖi ɖe eme le ahanoƒe aɖe si te ɖe afi ma nu. Egblɔ be Dado trɔ yi tsi sisia me le le vɔ me eye wòti kpo ge ɖe akpa aɖe si te ɖe tɔdzisasra aɖe ƒe mɔnu ŋu. Afi ma woxɔe se be tsia goglo abe afɔ wuieve. Exɔlɔ̃ susui le gɔmedzedze be aƒu tsia eye agatrɔ va yewo gbɔ gake metrɔ va o. Wodze agbagba be woaɖii to ati didi aɖe si te ɖe fi ma nu gake woƒe agbagbadzedze medze edzi o. Tsiƒula bibiwo kple kpovitɔwo wɔ nu ɖe nuxaxa ƒe kaƒoƒo nu enumake eye le didi gaƒo aɖabaƒoƒo geɖe megbe la, wokpɔ nyɔnuvia ƒe kuku le tɔsisia me. Wodze agbagba be woagbɔ agbee hafi woatsɔ yi St. Anthony kɔdzi ƒe amekukudzraƒea be woakpɔ eta eye woawɔ numekuku dɔ ene. Kpovitɔ gblɔ be numekukuawo le edzi yim be yewoanya nu si tututu gbɔ nudzɔdzɔa tso elabena aɖasefo siwo le wo ɖokui si menɔ anyi o negbe ame siwo wɔ nuveve la xɔlɔ̃ evea ko. Nublanuinya sia na tsi ƒe dedienɔnɔ nu tsi dzi ɖe edzi le nutoa me. Nutoa me tɔwo le biabiam tso dzilawo kple vidzikpɔlawo si be woakpɔ woakpɔ woƒe viwo dzi nyuie le suku ƒe mɔkekea me eye wole dzi dem ƒo na nutoa me dziɖuɖumegãwo be woaɖo ŋusẽ dukɔa ƒe hehenana tso tsi ƒe dedienɔnɔ nu be woakpe ɖe wo ŋu woaxe mɔ na nudzɔdzɔ siawo be wo tɔgbi magadzɔ ake o. Akɔmi age ɖe gbeta nyadzɔdzɔ dzi ale be makpe mi ayi ɖe France ŋutɔ me ale be France ƒe sewɔtakpekpea ƒe avuléle kɔmiti aɖe elɔ̃ ɖe edzi le agbadzedze me be yewoaxe mɔ ɖe hadome nyatakaka dzadzraɖo dzraɖoƒewo yi enye social media yi woaxe mɔ ɖe nenem ƒe social media ŋu na ame yiwo me exɔ va eɖo ƒe wuiatɔ̃ haɖe o yi ena France dukɔkplɔla Emmanuel Macron de di be yeawɔ ɖe edzi hafi sukua na adze egɔme le dzinu asiekea me ƒe gɔmedzedze ale be woadzro esea me le Blaɖagbe le aƒe suea me yi ke nye be nenem ƒe aƒe sue me Lower House eye woaɖe eme eye emegbe le sewɔtakpekpe ma woaga eɖe eme ne sewɔtakpekpea ye eɖe eme be mɔɖaŋu alo IT dɔdzikpɔla ŋlɔ app alo nenem ƒe platform yi ke wole ese dem ɖoa wo eŋlɔ woƒe ŋkɔ eye ele be dɔwɔƒewo na azã ƒewɔxɔ ƒe kpeɖodzi yi dzi Franseawo ƒe amenunyatalakawo ŋuti dɔwɔƒea eda asi ɖo yi ena afɔɖeɖe ya ekplɔ Australia ƒe dzinu wuievea ƒe mɔxexe ɖe ɖevi yiwo mexɔ ƒe wuiade haɖe o nu yi enye Facebook, Snapchat, TikTok kple YouTube dzi ale be ede se be nenem ƒe mɔ yawo yi ke nye app yawoa, woaxe mɔ ɖe ɖevi yi ke womekpɔ xɔ ƒe wuiatɔ̃ be womazã nenem ƒe app yawo o. Ale be esea edi hã be woaxe mɔ ɖe nenem ƒe kaƒomɔwo zazã nu le secondary schoolwo katã eme yi ena Macron ƒoe ɖe Europe dukɔwo dome ƒe dukɔwo ƒe ɖekawɔha katã nu be woaxe mɔ ɖe nenem ƒe kaƒomɔ zazã nu eye Europe dɔwɔha ƒe dukɔkplɔla Ursula von der Leyen ye hã da asi ɖe nenem ƒe esea dzi. Ale be míaƒe nyasela kple enukpɔla eya kple bubu aɖewoe mehe va na mi le egbe ƒe nyadzɔdzɔ me. Vɔ hafi madzo le mia gbɔa, ma agato nyadzɔdzɔ me na mi ake. Mise le egbe ƒe nyadzɔdzɔ me be ɖetugbivi ƒe wuiatɔ̃ vi aɖe eku le dadame tɔsisi aɖe me le Tadzeʋu le Volta ŋutɔ me. Nenema ke hã mise le egbe ƒe nyadzɔdzɔ me be Ghana atikewɔwɔ ƒe kakaɖedzi gaƒoƒoƒu yi ƒuƒoƒo yiwo le Ho Teaching Hospital le Ho ŋutɔ me edze avuwɔwɔ kple dɔléle yiwo nɔa anyi didi le nenem ƒe nutomenɔlawo nu. Nenema ke hã Miselegbe ƒe nya dome be dukɔkplɔla John Dramani Mahama edo ŋugbe be yeado alɔ yeana Abukari evelia ƒe kukɔnu wo wɔwɔwɔ. Ale míaƒe nyasela kple nukpɔlawo, eya kple bubu aɖewoe mehe va na mi le egbe ƒe nya dome. Ke na aɖo ŋku dzi be míaƒe megbeda ne nya dzɔ ye enye Nuslin Ewe English Dictionary woe ede megbe nam be nenem ƒe enya dzɔ le mia gbɔ ɖom. Ke enya me yi he nya dzɔ va na mi nye ŋkɔe nye Dzineku Emmanuela Noelene. Meklã mi. Oh. No silence ever English dictionary. Nyateƒe. Meti dictionary gake azɔ hafi yeƒe asi ke. No silence ever English dictionary a standard tɔntɔntɔntɔntɔntɔntɔ nye ya. Standard nye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebe yeasrɔ̃ ʋegbe kura hã, no silence eƒe English dictionary a, enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi medzo ɖe aƒe o, ne edi be yeasrɔ̃ ʋegbea hã, no silence eƒe English dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ me aɖe ne nàƒlea, àte ŋu a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ Nusilis eƒe English Dictionary akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Nusilis eƒe English Dictionary enyo ŋutɔ.